Yang kami hormati, lagi yang kami muliakan, yang pertama kepada Bapak Direktur PT TIM yang kita cintai ini, yang kita banggakan, semoga di atas kepemimpinan beliau, Pupuk Iskandar Muda, PT TIM Pupuk Iskandar Muda ini akan terus berjaya di masa-masa yang akan datang dan lebih bermanfaat, yang pertama kepada agama Allah dan selanjutnya untuk masyarakat, khususnya masyarakat yang ada di Aceh, umumnya masyarakat yang ada di bumi Nusantara. Selanjutnya, takzim wa ikraman kepada segenap kepada kepala bidang, kepala staf, dan segenap karyawan PT PIM yang ada di tempat yang mulia ini. Dan yang selanjutnya, yang kami hormati lagi kami muliakan, Ketua MPU beserta jajarannya, Ketua DPRK beserta jajarannya, dan kepada semua para alim ulama yang telah berhadir pada ini malam, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, takzim wa ikraman kepada segenap unsur Muspika, Muspika Plus Kecamatan Dewantara, segenap para teungku keuchik, semua para perangkat gampông, dan seluruh hadirin muslimin wal muslimat yang telah berhadir pada acara penutupan musabaqah tilawatul Quran yang diadakan di tempat yang kita cintai ini, dalam hal yang pertama menyambut Isra dan Mi'raj Baginda Nabi Muhammad, sekaligus untuk memperingati hari ulang tahunnya PT PIM yang ke-41. Semoga berkah. Selanjutnya, kepada adik-adik ulôn tuan, para yatim piatu, para kaum fakir miskin, dan kepada bandum para peserta, baik putra dan putri, yang telah berusaha sekuat tenaga untuk membaca kalamullah sebaik-baiknya yang telah para peserta lantunkan, para peserta nampakkan, perdengarkan pada geutanyoe banmandum. Semoga sebagaimana yang na dalam Al-Quran, "Wa iza quri'al Qur'anu fastami'u lah." Kalau seandainya kamu mendengar ada orang yang sedang membaca Al-Quran di hadapanmu, wa iza quri'al Qur'an, kalau Al-Quran itu dibacakan dan kamu mendengarkan, maka simaklah dengan sepenuh hati, karena orang yang membaca dan orang yang mendengar pasti akan mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, nibak malam nyoe, di dalam waktu yang sangat singkat, lôn neuundang lé ureuëng nyoe, neutelepon untuk neuyue woe keunoe u Keurukoh, yang tepatnya di depan masjid kebanggaan geutanyoe, salah satunya adalah Masjid PT PIM. Nyoe bak tanyoe duek nyoe. Lôn tanyong peue acara. Acara penutupan musabaqah aneuk miet, Abiya. Sekalian dengan Isra Mi'raj dan juga kamoe meupeugét acara syukuran bacut ulang tahun PT PIM yang kebetulan sekalian bertepatan dengan Isra dan Mi'raj. Peugah lôn bagi teuma hana sehat, teuh pinyeu acara gob ina kiban cara. Hom Abiya, harapan kamoe geupeugah lé ureuëng nyoe geuyue woe siat. Mengingat, menimbang secara pribadi, alhamdulillah saya berterima kasih banyak Kepada segenap para karyawan, para simpatisan, siapa pun yang telah hadir dalam hidup kami di Rohul Mudi. Berarti ureuëng PIM nyoe ka lôn anggap bahagian daripada keluarga Rohul Mudi, baik secara pribadi ataupun dengan secara lembaga, meunyo lewat keudeh keu Banda Aceh ataupun neuwoe dari Banda Aceh, pasti neusinggah dengan agenda cuma silaturahmi. Dan neumeuduek-duek neujak peugah-peugah haba ngon aneuk miet cut-cut, geunaséh Allah, geunaséh Rasulillah, para yatim piatu fakir miskin nyang na di dayah Rohul Mudi, karena mengingat keakraban dan le that peue nyang ka geupeubuet lé ureuëng nyoe. Lôn kira idéh Rohul Mudi hai trok bak tingkat jak koh awak nyoe ureuëng ramé-ramé. Ha, geumé ginting lhèe seureutôh boh, dari poh 10 koh 3 meugreb gohlom habéh. Ha, alhamdulillah, di ateueh kegiatan-kegiatan nyang lagèe nyoe, akhirnya lôn secara pribadi lôn peugah bak ureuëng nyoe, buka jeuet. Tajak siat. Ha, masalah acara ureuëng nyoe nyang di tempat laén, talakèe izin untuk tatunda ataupun tagantoe, cuman simalam. Jadi, alhamdulillah, nyoe ka trok, saya secara pribadi dan kami keluarga besar Rohul Mudi mengucapkan selamat milad kepada PT PIM yang ada di Aceh. Semoga ke depan lebih berjaya, lebih bermakna bagi agama dan bangsa. Nyang laén kamoe hana meuteupeue peugah, karena meunyo kamoe neupeugah masalah peugöt pupuk dan lain sebagainya hana muphom. Nah, nyang kamoe deungoe, nyang kamoe teupeue, inoe na baca dan na meutuléh nyang pat ie teuh, memupuk generasi milenial untuk lebih agamis. Berarti insya Allah tang keu ikeue nyoe inoe bak PT PIM na geupeugöt pupuk ureuëng. Ha, kon lé sekadar pupuk keu padi, keu sawit, keu bau dan lain sebagainya. Semoga akan keluar baja untuk memakmurkan, menumbuhkan, menyuburkan para generasi-generasi geutanyoe pada masa yang akan datang, para pemuda dan pemudi. Semoga akan lebih bisa memahami dan menghasilkan karya-karya terbaik untuk kepentingan agama di masa yang akan datang. Insya Allah. Ha, nyoe di lôn kalon judul rayeuk buet. Ha, meunyoe pakat boh baja ureuëng ku hana tateupat pat peureudée. Jadi nyoe hom ka tasipreuk-sipreuk aju ho nyang mungkin. Ha, semoga ada sebahagiannya yang mengenai dan bermanfaat. Dan yang terakhir, kata takzim dan penghormatan ulôn tuan yang mulia kepada ayahanda ulôn tuan, ureuëng syik ulôn tuan, Walid, di Bangka. Kebetulan beliau nibak malam nyoe juga berhadir. Beliau adalah salah seorang daripada bukan guru, bukan sekedar guru, tetapi beliau sudah saya anggap sebagai ayah jasmani ulôn tuan setelah ayah ulôn tuan neulakée izin neuwoe bak Allah. Salah satu daripada ureuëng yang hadir dalam udeb lôn watée di Mudi, yang bri naseuhat, yang bri seumangat adalah beliau. Dan tameudoa bak Allah, semoga Walid beserta segenap gurée-gurée geutanyoe bandum, baik yang berhadir ataupun yang berhalangan hadir nibak malam nyoe, semoga beuneubri kekuatan lé Allah, beuneubri maunah, beuneubri maghfirah, beuneubri lé Allah Taala kemudahan kepada ureuëng nyan supaya lebih memudahkan bak geuboh baja kepada generasi-generasi muda geutanyoe. Semoga, insya Allah. Teungku-teungku bandum, nyoe meunyoe teukeudi taneupeugah le that macam, cuman hana tateupat pat mulai. Nyang ka teuntée nyoe acara kon acara tanyoe. Nyoe acara awak nyoe, makin treb taduek inoe, makin le beureugén ureuëng. Nyoe awak nyoe kon acara nyoe nyang peureulée jih. Nyoe ata nyoe, nyoe pajan geubagi. Nyoe meunyoe biet hana kutreun-treun idroe, kucai meudoa meuninggai ku. Ha, peue teungku nyan, pane ureuëng lagée nyan hana geutreun-treun. Nyan di awai nyoe, nyoe nyang peureulée. Meunyoe ata nyang taneuk peugah lé geutanyoe jih hana peureulée. Man pakon hana tajok aju, meunyoe tajok soh denda. Nyan meusigoe aju lé icok piala, ipakat ma, ipakat yah, ya bawah. Ka keutinggai kamoe inoe sabe keudroe-droe meuh. Nyoe adik-adik meutuwah, tasaba siat, bék tapeukaco-peukaco, ilôn pih hana lôn duek treb that, karena sehat pih cukup dit nyoe, dalam keadaan hana sehat, kureueng sehat siat, lôn sut impui bak jaroe, lôn beudôh lôn jak keunoe. Karena ka meungingat ka tameujanji, bék sampai kiban tapeugah keucewa-keucewa, pleuh impui, pakai plasiban bék iteubiet darah, ék meuto jak keunoe. Cuman nyoe singkat mantong, kalau kita ingin membicarakan tentang perkara Isra dan Mi'raj, berarti bukan pembicaraan biasa-biasa. Karena nyoe termasuk daripada pembicaraan dari darat hingga dengan luar angkasa. Meunyoe geutanyoe manusia biasa hana bisa tarekam. Meunyoe hana neubuka hijab lé Allah Taala, artinya hijab keyakinan. Kalau seandainya Allah tidak membuka dinding, tidak mencabut dinding kebodohan, dinding kearifan, bijak dalam berpikir, dan lain sebagainya, sampai dengan kapan pun kita tidak akan pernah mau paham dan tidak akan pernah paham sama sekali tentang masalah Isra dan Mi'raj yang pernah Allah Taala berikan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara khusus dan tidak kepada nabi-nabi yang lain, sebagaimana yang sudah tertulis dalam sejarah, bukan dalam artian tidak ada, tetapi gohlom na nyang peugah na Isra Mi'raj kepada nabi-nabi lain, tapi nyang na tok sidroe, yaitu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra dan Mi'raj adalah kejadian luar biasa sebagaimana yang ka geutanyoe pahami syedara meutuwah. Setiap tahun, setiap saat, kalau kita mau hadir untuk mendengar ilmu agama, pasti akan dibicarakan tentang Isra dan Mi'raj. Bukan sekedar yang perlu dibicarakan, bukan sekedar daripada Isra dan Mi'rajnya baginda Nabi, bukan itu saja. Tetapi yang diarahkan kepada kita umat yang beriman, manusia yang beriman, yang Islam, yang setia terhadap aturan Allah dan wasiat Nabi. Kita diarahkan untuk mengerti semengerti-mengertinya apa yang tertanam, apa yang tersimpan, apa yang diwariskan oleh baginda Rasulullah setelah perjalanan Isra dan Mi'raj. Memperingati Isra Mi'raj berarti kita sedang memperingati hari Allah mewajibkan salat lima waktu kepada umat Nabi Muhammad. Ha, nyan gohlom ituléh, gohlom ituléh bak kalender. Hari diwajibkan sembahyang limong watée. Teuma nyang na tuléh bak kalender 27 Rajab memperingati Isra dan Mi'raj. Meunyoe Isra dan Mi'raj nyan keu Nabi Muhammad, keu Nabi Isra Mi'raj. Keu geutanyoe peue hasil Isra dan Mi'raj? Keu geutanyoe peue beriman dengan acara Isra dan Mi'raj? Dalam Al-Quran, Allah Ta'ala langsung neuarahkan supaya tidak banyak pembicaraan. Neumulai oleh Allah bak surat Isra, "Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina." Kiban jeuet keu makna jih? Meunyoe bahasa subhanalladzi, kita manusia no comment. Tanyoe hana berhak menggambarkan tentang Allah. Allah Ta'ala pun hana bahasa laén, hana gambaran ngon kalimat laén, sehingga neujak peuteuntée deungon bacaan subhana, maha sucinya Allah, Pakon deungon hana, deungon nama laén, pakon deungon kalimat subhana ataupun deungon alhamdu, puji bagi Allah yang telah mengisrakan baginda Nabi dan lain sebagainya, hana geupeugét lagée nyan. Nyoe geutanyoe kan pakat bolak-balik Al-Quran, tetapi kita orang yang beriman sewajarnya kita bertanya, yang jelas setelah bertanya ada jawaban, amalkan itu jawaban. Kalau seandainya ada pertanyaan selanjutnya, maka carilah jawaban yang sempurna supaya bék terganggu iman. Maha Suci Allah. Allazi itu diarahkan kepada yang telah menciptakan langit dan bumi, yang langsung mengkehendaki perjalanan baginda Nabi Muhammad, yaitu Allah Rabbul Izzah yang telah menciptakan alam semesta. Maha Suci Allah yang telah asra, membawa, menjalankan, mengiradahkan untuk berjalan pada waktu malam. Asra, meunyo dalam bahasa geutanyoe, jak teungoh malam, nyan asra geukheun. Ji bahasa Arab nyan luwah. Meunurot watée nyan na kalimat droe. Lagée bahasa Aceh cit. Bahasa Aceh laén daerah, laén masa, laén cara geupeugah. Bahasa Arab juga lagée nyan, antara laén. Asra bi abdihi, dan geutanyoe, meunyoe teukeudi nyang geupeugah geuyue jak u dayah ataupun geuyue jak deungoe ileumé nyang na dalam dayah, bék sampai salah kaprah memahami Al-Quran. Watée Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Subhanalladzi asra bi abdihi," timbul debatan dari jameun hingga ngon uroe nyoe mantong na peutanyaan. Nabi neubeurangkat, Nabi Isra, Mi'raj dari miyueb ék u ateueh, artinya menuju kepada tempat yang tinggi. Mi'raj nyan daripada araja. Araja nyan berarti naik, berjalan kepada arah yang tinggi, geukheun dengan araja, mi'raj, tempat yang tinggi. Bi abdih, até geukheun bi abdihi, na ureuëng nyang peugah, Nabi neubeurangkat kon tuboh, peue cit, ruh. Ada ulama yang ada sebahagian penafsir menyatakan yang berangkat óh watée Isra Mi'raj. Kejadian Isra Mi'raj Nabi, Nabi neujak secara jaga, Nabi berjalan secara utuh lengkap dengan anggota tubuh, ataupun Nabi neujak, cuman ruh Nabi nyang geumé lé malaikat Jibril. Ataupun bagaimana? Adakah Nabi berjalan hanya dengan perasaan, neuarahkan lé malaikat, di ateueh keuheundak Allah Taala, Nabi teutap bak thot, tetapi mimpilah bahasa jih. Nabi bermimpi, berjalan dalam mimpi, sehingga trok u Sidratul Muntaha, meureumpok dengan Allah, dudoe neuwoe lom, ataupun Nabi berjalan dengan perjalanan yang normal, yaitu tubuh beserta nyawa. Terjawab, Teungku, pendapat yang kuat, tuboh ngon nyawa. Pakon? Karena dalam Al-Quran meutuléh, "Abdun bi abdihi." Na pertanyaan lom, keupeue geujak kheun abdihi? Na meuté bi abdihi mantong. Abdi artinya na geupakée ya. Ya dhamir mutakallim. Nyoe kon abdihi na geupakée ha lom. Dengan hambanya Allah. Nyan untuk geukuatkan yang bahwa yang berjalan pada waktu itu adalah tubuh nyawöng secara normal. Dan untuk geujaweueb ata nyan, neupeugah lé para ulama, setelah Nabi terjadi Isra dan Mi'raj, setelah terjadi Isra dan Mi'raj Nabi, manusia yang beriman yang tidak kuat dengan imannya kembali murtad. Ini membuktikan memang Nabi neujak secara nyata. Meunyoe memang Nabi geujak lam lumpoe, hana gabuek ureuëng lagée gabuek nyang na bak watée nyan. Alah meulumpoe pih biasa ureuëng wewen, han sampai jak teubiet ureuëng lam Islam, tapi nyoe iteubiet duek. Nyang hana teubiet adalah orang-orang yang memilih kebenaran, yang mengakui kekuasaan Allah. Tariwang bak thot. Subhana, Maha Suci Allah. Watée neukheun Maha Suci, di sinan leungkap sifat-sifat kesempurnaan nyang na bak Allah. Kiban cara neuba, kiban cara sampai bisa berjalan sekian waktu yang sangat singkat, hanya dalam waktu yang sangat singkat, Nabi sempat berjalan dari Mekah menuju Baitul Maqdis, dari Masjidil Haram jak u Baitul Maqdis u Palestina. Hana toe Teungku Palestina ngon Mekah. Jiôh. Leubeh-leubeh watée nyan hana kendaraan, jalan pih that. Dan Nabi sempat melihat yang tidak pernah dilihat oleh orang lain, malaikat Jibril nyang peuleumah. Kiban cara neujak, nyoe watée geukheun kiban cara neujak, geutanyong, ngon soe geujak. Nabi geujak malam nyan ngon soe? Ngon Jibril. Soe yue jak? Allah yue. Soe po keuheundak? Keuheundak Allah. Subhana. Diam. Meunyoe Allah nyang ba, iem. Nyan hana urusan ngon geutanyoe. Jadi Isra dan Mi'raj nyoe Teungku keukuatan iman. Ureuëng-ureuëng nyang kuat dalam keimanan, nyang iman geuh nyan jelas, maka orang itu hanya berkata, "Kalau Allah sudah berkehendak, maka semuanya bisa terjadi dalam kehendak Allah." Termasuk nyang kheun nyan Abu Bakar. Di Abu Bakar watée trok beurita Nabi geu-Isra Mi'raj, geukheun keudroe, "Soe peugah lé ata nyan? Soe peugah Isra Mi'raj?" "Muhammad." "Pajan geujak, pajan geuwoe?" "Peugah ijak beuklam." Abu Bakar geupeugah ijak beuklam. Iwoe meunoe beungoh. Padum goe jak, padum goe woe. Hai peugah tiga sagai. Ilôn ada meutujoh goe, pih kupeudeh. Sabab Muhammad nyan kon awak geutanyoe, hana sama geutanyoe Muhammad. Geutanyoe nyoe teutajak wék-wék na meuho jak. Igak nyan geujak meuho jak, nyang mé geuh nyan malaikat, nyang yue jak Allah. Putra nyang hase neupeugah lé Abu Bakar. Tanyoe asie. Hana mampu peugah, kan tayar abéh unta-unta keudeh koi ngeubah. Abu Bakar ijak, ijak peuragu Abu Bakar, han ragu na Abu Bakar. Ijak peuragu Saidina Ali, han item ragu. Cuman uroe nyoe, ha, nyoe kepada judul memupuk generasi milenial. Aneuk-aneuk muda geutanyoe, masyarakat geutanyoe uroe nyoe nyang na dalam Islam, tanyoe nyang telah beragama dengan iradah Allah, pemberian Allah Taala jeuet keu ureuëng Islam, ureuëng beriman. Islam nyang na bak geutanyoe uroe nyoe keuring. Kita tu sudah tidak lagi merasa sangat bangga dengan pemberian Allah, nikmat yang sempurna, yaitu iman dan Islam. Ini membuktikan Islam nyang na bak geutanyoe han sép pupuk, han item muboh. Bak kayée itimoh, ôn ka layée hana soe peukong. Ie ka tho hana soe peuék. Makna jih peue? Seuréng geutanyoe tangieng di mana-mana acara Isra dan Mi'raj nyang geupeugét peringatan dari phon jameun hingga dengan uroe nyoe, uroe nyoe menjadi acara lokal-lokal sahaja. Hana soe jak bingung. Hana soe jak deungoe pih. Artinya sudah banyak di kalangan ureuëng Islam yang menganggap, alah, peue teuma Isra dan Mi'raj nyan. Hana laku lé, hana lé merasa galak geutanyoe dengan mendengar kisah nubuah, kisah perjalanan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti bisa diambil kesimpulan. Ala kadari lé, geutanyoe tacok kesimpulan dasar, banyak generasi geutanyoe, banyak ureuëng Islam uroe nyoe hana lé geuturi Nabi. Berita tentang kemuliaan nyang geujok lé Allah keu Nabi Muhammad, ramé umat han bangga ngon kejadian nyan. Lé awak kafé nyang kon Islam, watée trok acara keagamaan nyang dipeugét peringatan keu Nabi droe, meubuleuen-buleuen, meuminggu-minggu ipreh, ipeugét persiapan nyang luar biasa. Nyang heran, geutanyoe kalangan daripada ureuëng Islam juga ikut merayakan apa yang sedang mereka rasakan dalam kegembiraan. Nyoe ka salah rayeuk. Man pakiban cara, uroe nyoe cara jih na hana saboh. Kiban cara tapupuk geutanyoe nyoe. Islam nyang na bak geutanyoe, iman nyang na bak geutanyoe, meunyoe taumpamakan bagaikan sebatang pohon yang memang sudah mengering, yang daun rantingnya sudah mulai melayu, yang buahnya sudah tidak lagi banyak, bahkan sudah lama tidak berbuah. Baja peue nyang peureulée taboh bak kayée nyoe beunormal lom itimoh, ngat na manfaat keupada ureuëng nyang seulanjutnya, generasi geutanyoe. Nabi neujaweueb, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Hanya ilmu agamalah, hanya ilmu yang telah diturunkan oleh Allah. Sibok malaikat Jibril kon siuroe, 23 thon leubeh. Jibril dari langét geutreun u bumoe, dari bumoe neuék u langét. Hana neupreh uroe, hana neupreh malam, kadang teungoh meugreb, kadang teungoh suboh, bahkan teungoh-teungoh malam. Jibril tanpa ada pertanyaan apapun diperintahkan oleh Allah untuk turun. Jibril langsung neutreun neujak meureumpok deungon Nabi Muhammad. Peue atra tugaih Jibril geuék treun langét ngon bumoe seulama 23 thon? Hanya mengantarkan ilmu agama. Ileumé nyang geujak intat, kon geujak intat méuh, kon geujak intat pirak, kon geujak intat lagée nyang peureulée geutanyoe. Dan hana ureuëng nyang tem anggab ata nyoe peureulée, keucuali ureuëng-ureuëng nyang ka neukeuheundaki neubri peundidikan di Allah teuntang peumahaman akhirat lebih penting daripada dunia. Hanya orang itulah yang mau belajar ilmu agama, istiqamah dengan ilmu nyang ka lheueh neuba lé Rasulullah, nyang neupeurintah lé Allah Subhanahu wa Taala. Untuk ke depan paki, keu ukeue nyoe paki, meunyoe na panyang umu teuh, meunyoe donya hana kiamat, meunyoe donya hana bagaih geuleungkôb lé Allah, teutapi watée tangieng geupeugah dalam kitab, geupeugah lé gurée, kareuna geutanyoe hana geubi tirée-tirée deungon beurita agama, uroe nyoe leungkap sudah. Meunyoe beurita nyang ka lheueh neupeugah dalam hadis Rasulullah, nyang ka lheueh neupeugah lé Allah, kiamat nyoe memang rahasia Allah, tapi tanda untuk datangnya kiamat, Allah Taala juga neubri beurita. Ata nyan ka na. Meunurot geutanyoe, pajan teuma kiamat, sabe-sabe tadeungoe kiamat, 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 kiamat tan. Dôh piôh-piôh tanyoe ureuëng nyan. Hana ureuëng jak piôh tanyoe ku. Nyan meunyoe na ureuëng peugah bahasa lagée meunan kan, nyan meuiblih keuh. Nyan payah raja, han seb ngon boh kruet, payah teumanoe ngon bak kruet. Berarti geuh nyan bék ilée tapeugah keuneuk peugah persiapan keu kiamat, meukiamat hana galak geudeungoe. Geu ureuëng peugah-peugah, hanjeuet peugah-peugah maté na, gadôh peugah-peugah maté sidroe teuntu mumpue tan. Maté, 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 kah mumpue cap tan, sangkah tok maté, gob hana maté. Memang geuyue ingat keu maté nyan, geuyue peugah-peugah teuntang keumatian. Kenapa kita tidak mau mendengar? Nyan berarti na persoalan. Iman geutanyoe, até geutanyoe nyoe ka meupeunyakét, ka itamong hama. Meunyoe ureuëng pula padi ka han seb lé makanan untuk berbuah yang normal, hai teubiet bungong dan lain sebagainya. Ilôn secara pribadi lôn peugah, meunyoe untuk uroe nyoe keupada geutanyoe nyang muda-muda, meunyoe gurée-gurée tanyoe, ayah-ayah tanyoe nyang tuha-tuha, mungken hai geutheun lé angén malam jula-jula. Tanyoe nyang muda-muda, nyang ban-ban tawoe dayah, ataupun nyang tajak-jak woe mantong dari dayah, dari dayah woe gampông, dari gampông woe dayah. Coba ciptakan kegiatan-kegiatan yang dapat menghidupkan ilmu agama. Nyoe uroe nyoe hana payah tajak preh lé teungku boh baja padi u blang. Pat nyang meureumpok bak padi inan ju sipeureuek. Meunyoe peureulée, cok baja, lampang padi ju boh. Artinya bék lé tajak preh pajan, hase lé tu. Neukalon ilée uroe nyoe generasi geutanyoe pakiban. Maka alhamdulillah, deungon na kegiatan-kegiatan kecil lagée nyoe. Walaupun nyang ikut aneuk-aneuk miet, hari ini kita bekerja sama, kita tidak lagi layak. Sampai kapan pun han layak, teungku, tanyoe ureuëng Islam gadôh tameudawa. Abéh dawa, na dawa, pajan na keusimpulan. Nyang cok keumeunangan ureuëng nyang reuncana jih ineuk reuloh Islam. Nabi hana pernah neuajarkan geutanyoe teuntang peurmusohan. Rasulullah tidak pernah mengajarkan kita tentang perbedaan. "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Kenapa orang Islam hari ini sudah hidup dalam keadaan dikotak-kotakkan? Nyan kon ureuëng geutanyoe lah, nyan awak jih lah, nyan ureuëng jih lah. Hai, mantong saboh syahadah geutanyoe bék tameudawa. Bék ban ka beda warna seolah-olah nyan musoh ma, musoh yah teuh. Allah Ta'ala neukirém Nabi Muhammad, "Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas basyira wa nadhira." Wahai Muhammad, aku mengangkatmu menjadi rasul, aku utuskan dirimu bukan untuk kalangan Arab sahaja. Tetapi, wahai Muhammad, dakwahmu aku peubeurlakukan kafatan linnas, di mana pun manusia yang berada di atas muka bumiku, jalankan dakwah ini kepada mereka, wahai Muhammad, kafatan linnas. Allah Ta'ala neupeugét pembelaan keu Nabi Muhammad. Watée kafé peugah, "Muhammad, bék kajak peugah-peugah agama kah bak awak lôn. Ikah Muhammad awak Arab, droe keuh ureuëng Meukah, kapeugah haba ngon syara ma syara ayah keuh mantong. Bék kajak mé agama kah bak kamoe, kamoe na agama droe meuh. Droe keuh kon awak lôn. Droe keuh nyan awak Meukah. Kapeugah sabe-sabe keu droe-droe keuh mantong. Kaseutôt syara droe keuh mantong, bék kajak uroh suku lôn." Nyan watée nyan Teungku gohlom Isra Mi'raj. Nabi watée neudakwah ditulak rata sagoe. Terjadi Isra Mi'raj karena kezaliman yang dilakukan oleh para kaum khurafat kepada baginda Nabi Muhammad. Nabi sempat berdarah-darah. Lheueh nyan Teungku terjadilah Isra dan Mi'raj. Meuninggai Siti Khadijah. Neubela lé Abu Thalib, lheueh nyan meuninggai Abu Thalib, Nabi hana meuho lé jak, hana pat lé neumeungadu. Nyang na cuman sahabat sidroe dua nyang tem seutia deungon Rasulullah, dakwah han jeuet geupeugah lé di Meukah, Nabi tika payah neuduek lam rumoh. Kadang-kadang teungoh-teungoh malam payah neuteubiet. Ijak seutôt, ilakée poh, diilanya macam modern. Tapi tanyoe biasa mantong. Hana meurasa sayang tapi. Watée na ureuëng peugah teuntang keuseudihan Rasulullah, na ureuëng kheun, "Hai Nabi, nyan hana payah tapeususah lé geutanyoe. Weueh Nabi nyan cobaan droe geuh gobnyan, Nabi cit ka geujaga lé Allah." Nyan Teungku meunyoe bahasa nyan sebahagian daripada ulama geupeugah, meunyoe na umat Nabi Muhammad dilecehkan kejadian nyang na bak Rasulullah, Nabi dalam keadaan sedih, tanyoe han tem sedih, na nyang peugah, "Iman kah hana jadeh na kamu ucap balek." Maka rasa mahabbah kita kepada Rasulullah sudah menghilang. Padahai Nabi ka lheueh neukheun, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa walidihi wa waladihi wan nasi ajmain." Hana meuiman gata, hai manusia nyang peugah droe beriman, meunyoe gata mantong leubeh tasayang peue laén daripada lôn. Meunyoe tanyoe leubeh mencintai yang selain Nabi Muhammad, masih kita lebihkan yang lain daripada kepentingan Rasulullah, Nabi neupeugah, "La yu'minu ahadukum," hana iman droe keuh. Peue makna hana sempurna iman? Nyoe uroe nyoe tanyoe geutantang. Peue treuk tantangan? Tanyoe uroe nyoe teuh leubeh tasayang. Adakah kita sayang kepada Nabi ataupun kita sayang yang geutanyoe cintai uroe nyoe? Nabi neupeugah, "Meunyoe dalam até gata leubeh tasayang kepada nyawöng gata." Kalau seandainya ada taruhan, Nabi peureulée geutanyoe, tanyoe peureulée seulamat. Meunyoe tatreun keunan jak bela Nabi, resiko maté. Nabi geutanyong, "Kapiléh maté ataupun kapiléh bela lôn?" Piléh bela lôn gata akan maté, teutapi meunyoe gata tapiléh bela droe, gata akan seulamat. Nyan ci jaweueb Teungku deungon até cut. Tajaweueb ék watée trok keujadian Teungku ka han ék. Meunyoe geutanyoe leubeh tapiléh seulamat droe bah musibah Nabi Muhammad, uroe kiamat tamong nuraka beuh. Oi lôn han ék kumeunyoe trok bak tingkat maté-maté lôn han kutem. Oh, sawa teuma droe keu nyang beutôi. Óh lheueh nyan na lom neupeugah lé Nabi, "Gata soe leubeh tapiléh harta deungon lôn? Kamu lebih sayang kepada hartamu ataupun kamu lebih sayang kepada saya?" Nabi neupeugah, "Lôn peureulée bèk. Kon keu lôn, agama Allah lôn keuneuk peuseulamat." Meunyoe andai kata hana tapeuseulamat deungon harta geutanyoe, nyan ata nyang geuyue peuseulamat lé Allah, ata nyan akan dirupah lé ureuëng kafé. Geutanyoe ék tatem theun gasien, tacok péng nyang ka lheueh tamita cukôp jra teuh tajak jok bak Rasulullah, "Wahai Rasulullah, demi agama Allah, lôn siap lôn seurahkan semua harta lôn." Tatem peue han? Meunyoe geutanyoe han tatem, berarti iman geutanyoe bermasalah. Soe sayang tanyoe keu Nabi ngon keu mak teuh? Soe sayang tanyoe keu Nabi ngon keu aneuk teuh? Makna sayang keu Nabi, Nabi memang hana lé ka neuwoe bak Allah. Nabi ka wafeuet, tapi Nabi na neukeubah amanah. Nabi na neukeubah wasiat. Ini agama wasiat Allah, wasiat Rasulillah. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe, hai syedara meutuwah keunoe u teumpat nyoe, benar-benar kita datang liwasiati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liwasiati Rasulillah. Kenapa kamu hadir ke tempat ini pada ini malam? Jawabannya, saya hadir karena di sini ada wasiat Nabi Muhammad. Nyang tah wasiat Nabi? Nabi neuwasiat bak geutanyoe geuyue jak beuet. Lôn kujak malam nyoe kon gara-gara teungku jih, kon gara-gara teungku jih. Tapi inan na beuet. Lôn kujak seutôt nyang geuyue seutôt lé Nabi. Selesai. Ho neujak droeneuh? Lôn jak kalon aneuk yatim. Inan bak teumpat nyan na meusapat aneuk yatim. Aneuk yatim nyan aneuk Rasulullah. Inan bak teumpat nyan na ureuëng gasien geupeugah. Ureuëng gasien nyan syedara Nabi Muhammad. Geuyue jak kalon, geuyue jak peukhém-peukhém, geuyue bri keuseunangan. Lôn jak karena di sinan na wasiat Nabi. Peue buet tanyoe tajak keunoe malam nyoe? Na acara silaturahmi antara sesama ureuëng Islam, antara sesama ureuëng beriman. Allah neuyue sambong silaturahmi. Lôn juga rencana dari gampông nyan mak meutuwah, ayah meutuwah. Lôn jak keunoe bukan dengan karena kegiatan nyoe mantong, tetapi karena ada acara silaturahmi. Nabi neuyue, Allah neupeurintah, tinggai geutanyoe uroe nyoe pakiban. Nyoe tinggailah bak geutanyoe uroe nyoe. Nyoe geutanyoe para tokoh-tokoh nyang ka jeuet keu tokoh. Lôn gohlom nunggu aneuk miet dak. Umu lôn sadub ngon umu PT PIM nyoe. Berarti 2 thon lheueh lahé lôn donya, lahé PIM. Ha, hai PIM kudeungoe ka 41 thon, sidroe ku 42 teungoh. Ha, berarti tuha lôn BO ngon PIM. Ha, bacut tuha lôn. Ha? Ha, dudoe lahé jih. Ha, berarti lôn nyoe abang PIM. Hai meunoe awai lahé lôn nyoe. Ha. Teuga adak tapeugah haba, adak tapeugah haba, meunoe-meunoe di bacut taho hana tapupu, abang Leting peugah haba. Hai rot umu, bah, rot umu. Ka. Setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Uroe nyoe masa geutanyoe. Bèk tapeusalah ureuëng awai. Generasi geutanyoe nyang cut-cut dikeue geutanyoe nyoe, nyoe generasi geutanyoe. Bagaimana mereka akan hidup ke depan tergantung apa yang kita berikan untuk mereka. Dari momen Isra Mi'raj malam nyoe, mari geutanyoe ambil hikmah. Nyang hikmah nyan benar-benar luar biasa. Meunyoe tapeugah Nabi Isra Mi'raj, han sép watèe teungku untuk tapeugah. Tetapi ketahuilah, Isra dan Mi'raj itu benar-benar ada, bisa terjadi dengan kehendak Allah. Dan nyang peureulèe tagaris bawahi, Allah kon di langèt. Nabi neujak dari Meukah u Palestina. Na ureuëng tanyong, "Keupeue meucéh ilèe dari Masjidil Haram meucéh keudéh u Palestina? Pakon meuseue dari Masjidil Haram geuék ju watèe? Peue han jeuet geuék langsong na angén watèe nyan?" Nyan awak ulok-ulok meunan tanyong, ku cukup budok akai ureuëng. Ha, nyan aléh bangsa, bangsa pun nan seumalô peue ureuëng nyan. Keupeue meucéh man dari Masjidil Haram geujak jak ilèe keudéh? Peue han jeuet geuteungoh langsong, meunyoe geuteungoh langsong peue burak han item ék? Beulagèe ureuëng peuék layang ilèe payah tueng eu. Nyan teungku peutanyaan nyoe, tapi kon nyoe ulok-ulok nyan. Kan teujawab ukeue nyan. Pakon Allah neumé Nabi Muhammad dari Masjidil Haram u Masjidil Aqsa? Ada hikmah. Peue teuma hikmah jih? Barakna haulah. Ada tempat-tempat yang akan Allah Ta'ala berkati dengan sebab dilewati oleh Rasulullah. Na hikmah untuk geupeuleumah bak Nabi Muhammad malam nyan, pat kota Madinah, watée Nabi teungoh neujak deungon burak, neucukéh Nabi geutanyoe lé Jibril. Muhammad, ci ngieng u miyueb siat, neukalon lé Rasulullah. Putra teuma Jibril, pakon lôn kalon u yueb, na deuh putéh yueb geutanyoe Muhammad. Deuh, nyan Muhammad Yasrib. Hana treb Nabi neupo, neuyue jeungeuk u yueb. Nyan Muhammad Yasrib. Putra teuma Yasrib, Yasrib nyan Muhammad, gata hana treb lheueh tajak malam nyoe, hana treb lheueh nyoe gata akan tatinggai di Yasrib. Di sinan gata peuudeb agama Allah, di sinan gata akan neuwafeuet, neupeuwafeuet lé Allah. Nabi geutanyoe teumasok mukjizat nyang neumiliki lé Nabi Muhammad, Nabi geutujan pajan meuninggai geuh. Geutupat lé Nabi pat teumpat geuhnyan untuk geutanom óh watée lheueh meuninggai. Lam Quran meutuléh, "Wala tadri nafsun ainamal ard tamutu." Tak seorang manusia pun tahu di mana bumi dia akan ditanamkan. Kuburan geutanyoe pat, meunyoe geutanyoe meusidroe hana soe teupat, pat kuburan teuh. Tareuncana jeuet barangkaban, tapi kuburan geutanyoe Allah nyang tentukan. Tidak berlaku untuk Nabi Muhammad. Nabi Muhammad mantong udeb, treb mantong deungon masa ajal, tapi Nabi ka geutupat, intang teuh pat iduek kuburan. Ini mukjizat namanya. Nyan keujadian ngon Isra Mi'raj. Malam paling beureukat bagi Nabi Muhammad, malam paling hebat bagi pribadi Rasulullah adalah malam Isra dan Mi'raj. Nabi neubeurangkat deungon seala kadar, pakaian meunan-meunan ju. Hai teuh pakaian meunan-meunan. Pakaian peue nyang na mudah bak badan. Lheueh seuleusai, neupeugah lé Jibril, "Nyoe Muhammad ka siap keudeh. Tanyoe tabeurangkat, beurangkat." Neuék burak, geutanyong lé ureuëng, "Ubena burak nyan?" Hana raya dah geupeugah. Rayeuk bak geuluh bacut, buet bak keulidée beu. Man ék theun dua-dua geuge, neupike droeneuh nyan dah teupeurjom. Dan nyang paleng peunteng, pakon Allah Taala neujok burak keu Rasulullah. Kendaraan nyang neujok lé Allah Taala geuboh nan deungon burak. Putra makna daripada burak, berjalannya bagaikan kilat yang menyambar. Blén gadeuh. Lagée hu kilat hana treb-treb, tiga blé ka gadeuh. Nyan keuh meunan iplueng burak. Na ureuëng tanyong, na geupakée sabuk peungaman. Kiban cara geuduek mah hana ipo-po ôk geuh. Han bukah bajée, neupike droeneuh Honda, Yamaha, Jupiter nyang imé lé si Komeng. Nyang ipeuleumah reklame bak TV. Tiati iplueng Honda Jupiter putôh bulée iték beulati. Kon ku. Burak kan Honda Jupiter. Nyan ata ipeugét lé manusia, meuplueng pitat. Neumé lé Jibril, neupeuék siat dia lagée peurintah Allah. Neupeuleumah Yasrib, neupeuleumah Bukét Tursina. Watée Nabi geutanyoe teungoh neupo siat dang-dang trok u Baitul Maqdis, neupeuleumah. Muhammad, ci kalon keudeh siat, neukalon lé Nabi. Na deuh putéh ipat Muhammad? Deuh. Tahukah kamu itu cahaya apa? Hana, neupeugah lé Rasulullah. Cahaya peue nyan Jibril? Nyan Muhammad, nyan bak putéh nyan keuh lôn jameun lôn peungon Nabi Musa, watée neupeugah haba deungon Allah, "Wa kallamallahu Musa taklima." Nyan Bukét Tursina, Muhammad. Bak Bukét Tursina nyan, lam wilayah nyan, paih bak teungoh putéh nyan, bak putéh nyan Nabi Musa jameun inan neuduek untuk bermunajah dengan Allah. Artinya ada keunikan yang akan geupeuleumah lé Allah bak Nabi Muhammad. "Linuriyahu min ayatina," selain daripada keberkatan. Kenapa mesti Allah neumé Nabi dari Masjidil Haram u Masjidil Aqsa? Oleh nyan dari Masjidil Aqsa geupeuék watée, "Linuriyahu min ayatina." Ada yang akan Allah Taala perjelaskan pada baginda Nabi Muhammad, termasuk Bukét Tursina. Peue teuma Bukét Tursina? Oh watée Jut Majut. Nyoe kiamat keuneuk trok. Watée ka iteubiet Jut Majut singoh jak pajoh ureuëng. Watée Nabi Isa ka geutreun u bumoe geujak peuseulamat keulayi ureuëng-ureuëng nyang ka seusat. Geujak peuibadat keulayi ureuëng-ureuëng nyang ka khurafat, nyang ka murtad. Watée ka seuleusai bandum, ureuëng ka beriman, tiba-tiba teubiet Jut Majut lagée nyang na dalam Al-Qur'an bak surat Al-Kahfi. "Inna Ya'juja wa Ma'juja yufsiduna fil ard." Sesungguhnya Jut Majut, dia adalah makhluk Allah yang membawa kerusakan di atas muka bumi adalah Jut Majut. Nyang keujeuet Jut Majut nyan geukurong lam gunong uroe nyoe. Nyang tukang kurong Raja Dzulkarnain. di ateueh peurintah Allah. Pakon geukurong Jud Majud? Jud Majud nyan binatang dari, peue geukheun, manusia, tapi jih nyan utak-utak binatang. Hana gaséh sayang bak Jud Majud. Ijih sigoe seumajoh soh gampông gob. Ibeudôh bak troe iwoe jak éh, até deuk indri treun lom. Neupeugah dalam kitab, lidah Jud Majud nyan berbisa, nyang ka jeuet geukheun yufsidu. Yufsidu fil ard. Bak kayèe nyang ipajoh lé Jud Majud, meunyoe keunong lidah Jud Majud, bak kayèe nyan langsong maté, leubeh seuuem daripada lidah kaméng. Watèe ijép ié lé Jud Majud lam krueng, tho ié krueng, deuk gob. Asai ka itreun Jud Majud ka masalah ureueng laén bak watèe nyan. Peurintah Allah karena ka geujak meungadu lé masyarakat bak Raja Dzulkarnain, Raja Dzulkarnain neutanyong bak malaikat, malaikat neupeutrok bak Allah Taala, soe lé Dzulkarnain nyan? Dzulkarnain, pendapat yang kuat, beliau itu adalah nabi. Siapa saja kaum laki-laki daripada kaum laki-laki yang jenis kelamin laki-laki, kalau namanya disebutkan dalam Al-Quran, dia daripada pihak beriman, maka dia itu pangkatnya paling tidak adalah nabi. Nyang keujeuet meunyoe takalon dalam kitab Matalil Badarain, jumlah nabi nyang na dalam Al-Quran kon 25 droe, padub cit? 28 geupeugah. Ka meutamah ko, nyan droe Nabi Hasan ka sisat nyoe, kon lôn sisat, droe nam ho jak lom. Bagah that nak peusisat gob. Nyang keujeuet teuh hana teuh beuet geutanyoe, teuh trok ata beutôi peugah lé gob nyang hana tateupeue lé geutanyoe, nyan-nyan kon. Kana geu ureueng kheun, ureueng gampông kheun lawét nyoe hana tateuoh lé deungoe huköm lawét nyoe. Seulama geuwoe teungku-teungku lawét nyoe dari dayah, geuwoe teungku-teungku muda, tagura-gura iteubiet huköm. Bak nèk teuh kon hantom tadeungoe huköm lagèe nyan. Kon hantom geudeungoe nèk geuh nyan jameun pih hana geujak u meulasah. Soe peugah teuma huköm bak gobnyan? Tanyoe hana tajak beuet han muphom. Meutamah teungku dalam Al-Quran, Luqmanul Hakim. Luqman nyan ka na lam Quran surat Luqman. Sampai naseuhat gobnyan geuabadikan di Allah Taala dalam Al-Quran. Luqman manusia yang sangat bijak. Soe Luqman nyan? Adalah saudara sepupu dengan Nabi Musa. Óh lheueh nyan na Raja Dzulkarnain. Soe Dzulkarnain? Adalah raja ureueng Islam yang telah menobatkan Islam agama seluruh dunia. Óh lheueh nyan lom cara meutuwah na Uzair dalam Al-Quran. Wa qalal yahudu innal Uzaira ibnullah. Berkatalah orang Yahudi, sesungguhnya Uzair itu adalah anak Allah. Wa qalan nasara innal Isa bin Maryam ibnullah. Ipeugah lé awak Nasrani, Nabi Isa aneuk Allah. Ipeugah lé Yahudi, Uzair aneuk Allah. Pokok jih awaknyan na ipeuseubut aneuk keu Allah Taala saboh-saboh sapo. Ipike lé awaknyan Allah Taala nyan lheueh lakoe ma jih. Nyan bahasa gasang. Nyan ban peumahaman-peumahaman. Pakon ijih lagèe nyan ipeugah? Karena keujadian bak Uzair, Uzair adalah sidroe bansa Yahudi nyang tersesat dalam perjalanan, geuwoe dari keubon anggor ngon kurma, gobnyan mumang, han ék lé geuwoe teungeut. 100 thon teungeut geuh. Jaga neuh, neukalon boh anggor mantong lagèe thot. Keulidè ka maté, nyang na tinggai taloe. Bajèe nyang na bak asoe ka leumiek, artinya ka jeuet pot. 100 thon teungeut jaga gobnyan lagèe thot. Watèe trok geuwoe u gampông, ipeugah lé awak Yahudi, "Nyoe meunyoe dubnoe treb teungeut udeb lom jaga lom, meunyoe kon aneuk Allah Taala hana mungken." Tapi Uzair nyan ureueng beriman. Awak Yahudi jak peugah nyan aneuk Allah. Nyang taneuk peugah kon nyan ngu. 28 droe ureueng agam dari golongan orang beriman yang beriman kepada Allah, namanya ada dalam Al-Quran. Artinya, le that teungku mantong geutanyoe nyang gohlom tateupeue. Ka, Nabi tanyoe neujak ka trok u Palestina, ka trok bak Masjid Al-Aqsa, neuseumayang inan dua rakaat, beudôh Nabi tanyoe neubeurangkat, hana geukeubah meusapeue. Peue atra nyang na bak badan jak mandum. Trok bak tingkat uroe nyoe jeuet keu bukti seujarah, dikeue Masjidil Aqsa ada batu nyang beugantungan. Batée neugilhée lé Nabi, neugilhée batée lé Rasulullah. Óh lheueh nyan neugrak gaki sigoe treuk, neugilhée aneuk batée sineuk treuk untuk neuék di ateueh burak. Aneuk batée nyan iseutôt Rasulullah. Geutanyong lé malaikat, "Hai batée, ho ka neujak ai kah?" "Ilôn kujak." "Ho ka neutanyong, ka pike kah nyoe jak pike ni?" Malaikat neubantu lôn, lôn kujak. Hai kamoe nyoe meujak peureulée, ilôn peureulée cit. Neutanyong lé Jibril bak Allah, "Ya Allah, nyoe neubatée nyoe kai seutôt kamoe kiban cara?" Yue dong inan. Nyan hana tapinah hai keudeh. Geupeugah lé Allah Taala, "Hai batée, kah geuyue dong inoe. Han tem treun lé bak tanoh." Begitu mulianya Rasulullah, batée nyang ka geuilhôi Nabi, han tem treun, han tem treun lé u yup. Meunyoe tajak u Palestina, na batée nyan meugantung, kon igantung ipakek taloe. Memang mukjizat. Sebagai bukti, Nabi, nyoe taulang bak thot. Sebagai bukti, Nabi geujak kon lumpoe. Na geugilho batée, batée nyan iseutôt Nabi, kon geugilho lam lumpoe. Nyan untuk menguatkan lom, berarti Nabi neujak beutôi-beutôi jak ruh dan tuboh. Ka. Watée Nabi Musa jameun bermunajat dengan Allah, silop Nabi Musa neuyue suet lé Allah. "Wakhla' na'laika. Wakhla' na'laika." Musa, neupeugah lé Jibril bak Nabi Musa dalam Al-Quran, meunyoe bunyi jih, "Wakhla' na'laika." Wahai Musa, lepaskan kedua sandalmu. Sesungguhnya engkau fil Baitul Maqdis, fil Baitul Maqaddasi tuwa. Kamu sedang berada dalam tanah haram Baitul Maqdis. Silop Nabi Musa geuyue suet. Ha? Watée Nabi geutanyoe geu-Isra Mi'raj, silop Nabi hana suet beuh? Hana geuyue suet silop. Nyan ban mulia Nabi. Silop Nabi geupeuék lé Rasulullah lagée ata nyang na bak tuboh, peue atra nyang na bak tuboh Rasulullah, semuanya ikut untuk menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Nyan ban mulia. Silop Nabi tinggai Nabi Adam i likot. Lheueh meureumpok ngon Nabi Adam, meureumpok deungon Nabi Isa, meureumpok deungon Nabi Harun, meureumpok deungon Nabi Musa, meureumpok deungon Nabi Syu'aib, meureumpok deungon Nabi Ibrahim. Óh lheueh nyan na meureumpok lom Nabi geutanyoe deungon Nabi Yusuf. Keuneulheueh meureumpok deungon Nabi Ibrahim, sandalnya Rasulullah naik mengikuti Rasulullah karena silop bak gaki hana neusuet-suet, hana soe yue suet. Pakon hana soe yue suet? Apapun yang ada bersamamu, wahai Muhammad, sebagaimana kamu mulia, maka semuanya akan Aku muliakan, kata Allah. Beudôh Nabi tanyoe tinggai malaikat Jibril, Jibril tinggai likot. Watée Jibril tinggai likot, Nabi geutanyoe teutap neuék. Lewat Sidratul Muntaha, tibalah Rasulullah pada satu tempat yang geuboh nan dengan makam lil hawadis yang Allah Taala ciptakan khusus untuk Nabi Muhammad, yang kejadian geuseurahkan tempat nyan di Allah bak malam Isra dan Mi'raj. Ya, meunan. Maka nyoe geutanyoe acara meutanyoe peugah panyang, tapi nyoe kon acara tanyoe tong. Nyoe na acara awak nyoe. Meunyoe bit tapeugah hana meujan habéh. Nabi ka lheueh neujak, peue atra nyang na bak Nabi mulia, meunyoe peureulée geutanyoe bubek berpisah dengan Rasulullah, maka ikatkan hati kita dengan Rasulillah. Ingatlah terhadap perjuangan Nabi, meunyoe geutanyoe peureulée beutoe dengan Rasulullah ngat neupeumulia lé Allah, perbanyakkan salawat kepada baginda Nabi Muhammad. Bék beu-e-beu-e meuseulaweuet. Quran tabaca, seulaweuet pih bék tinggai. Nabi neutreun, neupeutreun seumayang, seumbahyang nyan adalah hadiah Allah geujok kepada Nabi Muhammad dan hadiah Allah geujok kepada geutanyoe. Bék neupatéh-patéh meunyoe na ureuëng peugah hana wajéb seumayang. Nyan teungku sisat menyesatkan, beutôi-beutôi hana ubat. Meunyoe trok peundapat jak peugah bak geutanyoe, meunyoe tanyoe ka trok bak hakikat hana lé payah seumayang limong watée, nyan ka i ateueh pangkat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lheueh geuteurimong seumayang geupeubuet keu droeneuh dan geujok keupada geutanyoe. Allah nyang jok seumayang bak Nabi. Nabi mantong neuseumayang. Kiban na ureuëng jak peugah watée gobnyan ka trok pangkat tingkat tinggi hana lé wajéb seumayang. Nyan murtad. Kon nyan. Man kana peundapat nyan Nabi ya, akhé-akhé donya teungoh trok. Ndak kana ureuëng peugah bék neupatéh dan bék neutinggai-tinggai seumayang. Watée Nabi ka neutreun u miyueb, meureumpok ngon sahabat, singkat tapeugah, neutanyong lé sahabat na meureumpok ngon Allah, na, peue atra na geujok lé Allah, seumbahyang limong watée. Kiban hi Allah Taala, wahai Rasulullah, neupeugah lé Rasulullah, nyoe pat seumayang nyang na geujok lé Allah. Bék lé that pun tanyong, meunyoe droen peureulée meureumpok ngon Allah, meunyoe droen peureulée dekat dengan Allah, meunyoe droen peureulée neukalon Allah, nyoe pat seumayang. Peubuet. Insya Allah, salat yang benar itu akan menghantarkan kita kepada bermunajat dengan Allah Taala, Singoh watée geutanyoe ka trok bak watée tatamong dalam syeuruga. Nabi neukheun, "Man tarakatis sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong umat lôn, inong ngon agam nyang hana tem seumayang, singoh uroe kiamat hana meurumpok ngon lôn, bék seutôt-seutôt lôn, Nabi peugah. Saya tidak mau bertanggung jawab dengan manusia yang tak sholat lima waktu. Nyang na tinggai seumayang, neukasa syedara meutuwah. Kepada adik-adik remaja, para pemuda, meunyoe gata malam nyoe tapatéh na acara Isra Mi'raj, acara ka tapatéh na, tapi hana meuhi tanyoe tapatéh na Nabi Muhammad dengan perbuatan, kalau seandainya han tatem seumayang lima watée. Tapatéh beutôi Nabi Muhammad, tapatéh na Isra Mi'raj, tapi seumayang tanyoe han tatem peubuet. Nyan kita percaya setengah-setengah. Untuk apa kita menjadi orang Islam kalau salat lima waktu sering kita tinggalkan? Sedangkan perbedaan Islam dengan kafir bak sembahyang limong watée. Semoga geutanyoe nyoe roh dalam doa Nabi Ibrahim, "Rabbij'alni muqimas shalah." Ya Allah, jadikan kami ini orang yang menjaga salat lima waktu. "Wa min zurriyati." Ya Allah, jadikan anak keturunan kami orang yang mau salat lima waktu. "Wa taqabbal du'a." Ya Allah, neuteurimong doa kamoe, ya Allah, uroe dan malam. Neupeuamphon desya kamoe, ya Allah, dan neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe, dan neupeuamphon lé Droeneuh, ya Allah, desya mukminin dan mukminat, mulai i dunia sampai trok singoh yaumal yaqumul hisab, sampai dengan hari Engkau hitungkan segala amal manusia. Kepada ayah dan bunda, meunyoe benar geutanyoe malam nyoe tahadir, tajak peringati Isra dan Mi'raj, perjuangan Rasulullah itu benar. Perjuangan Rasulullah itu berat. Nabi payah geulingkeue bermacam-macam rintangan. Ipoh lé awak Taif, sampai Nabi neuklik neumoe ba-e bak Allah. Watée nyan Allah Taala neucok Nabi geutanyoe geupeu Isra dan Mi'raj. Kesedihan yang Rasulullah rasakan sebenarnya ata nyan kesedihan geutanyoe. Tapi Nabi ka lheueh geupeugah, "Wahai Allah, bék neupeususah umat lôn lagée susah lôn. Ka seb lôn mantong susah. Ya Allah, bék sampai umat lôn ipoh lagée dipoh lôn. Ka seb lôn mantong nyang theun poh, ya Allah. Ya Allah, neulindong umat lôn, neupeumudah urusan kepada umat lôn." Nabi sigohlom Isra Mi'raj geujak u Taif, 3 uroe 3 malam tanpa makanan secara jelas. Nabi neupajoh cuman putra-putra mantong nyang ibi-ibi lé ureuëng. Bahkan meunyoe dalam sejarah Nabi si hana soe bantu trok u Taif. 10 hari 10 malam Rasulullah neuéh dalam angén nyang cukup leupie, ija limbot tan sapeue tan. Apa yang kita lakukan sekarang? Nabi geutanyoe benar-benar telah memperjuangkan keselamatan geutanyoe dunia dan akhirat. Maka wahai syedara meutuwah, bék lé tapeugét droe keupada peungkhianat, beuistiqamah geutanyoe di ateueh iman, istiqamah di ateueh Islam, tajaga aneuëk keuturonan geutanyoe, beurôh ureuëng nyang paham iéleumé agama. Donya nyoe siat keu geutanyoe. Dunia geupeugét lé Allah keu geutanyoe, seudangkan geutanyoe wajéb hadir singoh bak uroe kiamat. Meunan peusan Saidina Umar, "Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah." Allah menciptakan dunia untukmu, sedangkan kamu itu akan dihadirkan nanti pada hari kiamat. Tanyoe akan tatanggung jaweueb singoh. Semoga dengan acara nyoe beuneupeuبangkét lé Allah Taala rasa gaséh sayang tanyoe keupada Rasulullah. Bék lé roh tanyoe ureuëng peulikot iéleumé agama, beurôh tanyoe ureuëng nyang istiqamah, tajaga seumbahyang droe dan peuingat aneuëk untuk seumbahyang. Wallahu alam, hanya 'oh noe nyang dapat disampaikan, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Karena adik-adik geutanyoe pih singoh beungoh panyang lom buet geujak sikula, nyoe geuteurimong hadiah bacut-bacut sapo. Adik-adik nyang ka meurumpok piala, nyoe na mandum piala geupeugah. Soe nyang na ikot acara, ureuëng droen mandum na hadiah. Bék neuwoe-woe, mandum na jatah. Sang teukungieng nyoe ka that jai piala ai. Meunyoe teukeudi han sép piala, neumeurumpok ngon lôn, tapi jak u Jeunieb. Lôn inoe kuwoe. Nyoe meunan? Nyoe ka that jai piala, ya, meuploh boh ai. Teuma putra hadiah jih bék na angieng kuba. Nyoe ét ka geujok ata nyan ka meuhai geutanyoe. Meunyoe abu tanyoe tayue ék keunoe, gohlom geuék ka pangsan geuh. Hana mangat jak peuék-ék geutanyoe, pudom jak mak-mak mi nyang kok jai ureuëng nyang geutanyoe. Gohlom ta-eu sang jih beukata treun. Maka berbanggalah ureuëng syik-ureuëng syik lôn tuan, nyang aneuëk droeneuh ka lheueh geuék ateueh panggong nyoe, ka lheueh geumat mi, lheueh geukheun assalamualaikum, geukheun sadaqallahul azim. Ka beureh. Hana geureumpok kheun teupeu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, geuteupeue lé ureuëng. Inyieng wie uneuen, sadaqallahul azim. Nyan lheueh bak malam keupadub na keujadian meunan. Ka meunan. Lheueh assalamualaikum, sadaqallah ikheun. Ka meunan. Na piala malam nyoe. Nyoe tes-tes mental lah. Semoga beuna manfaat. Tameudoa ramé-ramé tiga treuk kepada bandum yang terlibat dalam acara nyoe, baik secara kalangan daripada karyawan, simpatisan yang na inoe dalam komplek PIM nyoe dan segenap pemerintahan yang na di Aceh Utara, Pemkot Lhokseumawe dan semuanya para gurée-gurée geutanyoe yang ka geudukung acara nyoe. Semoga beujeuet keu amal kebajikan baik di dunia dan di akhirat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na doa lah. Oh, na doa lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma lakal hamdu wa minkal farju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir dzunuba li jami'i ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna minat tawwabin, waj'alna minal mutatahhirin, waj'alna min ibadikas shalihin. Rabbi ij'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat yauma yaqumul hisab. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Allahumma ya Rabba Baitil Haram wal Biladil Haram wal Masyaril Haram wal Hilli wal Haram wa Rukni wal Maqam. Abligh li ruhi Sayyidina wa Maulana Muhammadin minna salam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habiballah. Khalisna wa ajirna walidaina wa ustadzina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat minan nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin wa ahlikil kafarata wal musyrikin. Ya Jabbar ya Qahar ya Zal Batshi Syadid, khudh haqqana wa haqqal muslimin mimman zalamana wal muslimin wa ta'adda alaina wa alal muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka bima tuhibbu wa tarda bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas sami'un alim wa tub alaina ya Allah taubatan nasuha innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Jadi, nyoe karena bunoe watée geutanyoe meudadak dan ulôn pih hana lôn peugah pengumuman awai. Sebenarnya nyoe teungoh tapeusapat seudeukah donasi untuk bantuan kemanusiaan saudara geutanyoe yang musibah di Turki. Kepada bandum masyarakat Dewantara khususnya dan mak-mak kamoe, ayah kamoe yang na di sinoe dan kepada abang-abang, kakak-kakak karyawan yang na inoe di PT PIM nyoe, meunyoe ureuëng droen ka bergerak untuk neupeusapat, alhamdulillah, meunyoe gohlom, tolong dikoordinir. Ureuëng Turki dari masa ke masa geubantu lé. Dari nek geutanyoe itheun lé Belanda jameun bak teungoh laôt, teungoh geujak u haji, Khalifah Utsmani nyang bebaskan nek geutanyoe. Geuyue peulheueh bak Inggris, geuyue peulheueh bak kafé Inggris ngon Belanda, Geuyue gantoe ubena keurugian nyang na bak teungoh laôt, kareuna ka itheun kamoe buleuen-buleuen. Meunyoe hana kabayeue keurugian syedara kamoe nyang na di Aceh, nanggroe kah utot, geupeugah lé khalifah. Payah igantoe teuk. Meunyoe hana ureuëng Turki, nek tanyoe hana jadeh geujak u haji bak thon nyan. Nyan di antara kebaikan ureuëng Turki kepada geutanyoe. Itu sejarah telah membuktikan. Dan hubungan tanyoe dengan Turki bukan hubungan kemanusiaan mantong. Nek-nek ureuëng nyan dum di nanggroe geutanyoe watée geupeugét, puna nih geubantu Aceh dalam kedaulatan baroe jih. Watée baroesa gempa dan tsunami Aceh, Turki negara pertama yang hadir membawa bantuan. Negara mengambil kekayaannya. Erdogan mengambil keputusan, kas negara geumé keunoe u Aceh. Lheueh pasca tsunami, ureuëng Turki gohlom geuwoe. Gob ka iwoe, Turki mantong tinggai, mantong geusie-sie keureubeuen inoe i Aceh. Artinya untuk kaum fakir miskin. Dan ureuëng Turki geuseumpat geupeugét dayah nyang diterjang tsunami, yaitu Dayah Budi Lamno. Dayah Lamno, Lamno Jaya, lheueh keunong ié anco, ureuëng Turki, masyarakat Turki dengan sumbangan yang luar biasa geupeudong keulayi dayah nyang na di Lamno. Nyoe uroe nyoe ureuëng nyan dalam musibah. Ribuan nyawa pulang. Teuma Turki ka geucok keusimpulan lé presiden, memang adil dan benar-benar tegas. Salut geutanyoe kepada presiden geuh nyan, presiden ureuëng Turki peue geukheun. Saya selaku presiden, bagi rakyat yang telah kehilangan keluarga, saya manusia. Saya mengakui tidak bisa mengembalikan nyawa manusia yang telah hilang. Tetapi saya atas nama pemerintah akan menggantikan rumah saudara yang hilang dengan rumah yang lebih baik daripada yang pernah dimiliki. Semoga ureuëng nyan mampu geubri keutabahan lé Allah. Nyoe neupeusapat aju bacut-bacut sapo, nyoe na forum keuchik malam nyoe lôn deungoe. Na forum kecamatan. Neupeusapat nyoe arahan nyang lôn sampaikan, arahan pemerintah. Khususnya pemerintah Aceh ka geupeugah selebaran, geuyue galang donasi bacut-bacut sapo. Sebahagian ka lheueh trok u Turki, sebahagian treuk nyoe akan menyusul. Lôn ateueh nama pribadi rot pergerakan BMU Peduli Umat dan WPU Peduli Umat. Beuklam ka lheueh lôn peugah pengumuman di Pidie, insya Allah kamoe juga akan bergabung menggalang donasi. Donasi nyoe eunteuk bék meutinjet-tinjet, akan taserahkan dengan lembaga nyang ka lheueh geuarahkan lé pemerintah, biar óh watée trok, meusigoe trok, teukeudi geuneuk peugét beurangkapeue bermakna. Bék na nyang hana jok syahra meutuwah, "Man la yarham la yurham." Ureuëng nyang hana sayang keu gob, han geusayang ureuëng nyan lé Allah Taala keupada ureuëng hana sayang keu gob. Meunyoe ka lheueh neupeusapat, berarti neuseurahkan. Nyang gohlom neupeusapat, harus ada yang mengkomandokan untuk pergerakannya. Lôn hana urusan sapeue ngon. Meunyoe hana geuyue lam Quran, han kupeugah lôn. "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah." Karena na perintah Allah, watée ka meusapat, geuyue peusapat seudeukah, geuyue bantu nyang peureulée bantu, makanya lôn peugah. Perintah Al-Quran, harus ada manusia, kelompok yang baik yang ada di antara mereka yang berdiri pada saf depan menggalang donasi untuk kepentingan agama Allah. Karena na perintah nyan, makanya lôn berani lôn peugah. Ateueh perhatian lôn ucap terima kasih. Sekali lagi terima kasih. Wallahu a'lam.